Bulpi kua kinei a ci. Tuate in khatna ah, kei in na Pasian, note hong bawl hong kem, lai hong piapa ka hi hi. Kei sim loh a dang bia loin kei paita in. Hi-in ah Pasian in kamsangpipa a piak ngiat thu kua ahi hi. Koi lai bang kumin koi lai teng a pia hiam ci-in ah i kan kik tak ciangin Ngennung khua a ten laitak le Lailui khua a ten laitakin Pasian in kamsangpipa tungah zuih ding thubulpi kua a na pia hi. Nihna ah, ka ni siangtho nite ah keimah phawkna na bawl tawntung in. Thumna ah, zakta loin ka min hong suang kei in. Lina ah, na nu na pa le hong ukte na zahtak in. Ngana ah, mihing nuntakna na beisak kei in. Gukna ah, numei le pasal tungah mawhna khelhna na bawl kei in. Sagihna ah, mite tungah thuman lo tang dingin na pang kei in. Giatna ah, a dik lo lam tawh mite neihsa suksiatna le gukna na bawl kei in. Kuana ah, mi neihsa tungah deihgawhna le hazatna lungsim nei kei in ci. Hih teng pen Pasian in kamsangpipa tungah zuih ding thubulpi a piak, Ngennung khua le Lailui khua a ten laitakin ah a piak hi ci-in ah a kiciamteh. Tuni-in ah eite in i zuih ding thulet bulpi kua hih teng hi ci-in ah kiphawksak hi hang.